Дорооболоруҥ! Бүгүн гигиена туһунан кэпсиэм. Гигиена диэн ыраастык тутта-хапта сылдьыы, ол эбэтэр суунааһын, баанньыктанааһын. Подростковай сааскытыгар тиритэргит элбиир, прыщик тахсар, онон суунаргыт-сотторгут эмиэ элбиэхтээх. Таҥаскытын-сапкытын эмиэ ыраастык көрүнэ сылдьыҥ. Бу пандемия кэмигэр мааскаҕытын кэтэ сылдьыҥ, илиигитин сууна сылдьыҥ, улахан наадата суохха кэлимэҥ-барымаҥ. Доруобай буолуҥ! Бүгүн кыргыттарга аналлаах подбор кинигэ подборкатыттан билиһиннэриэм. Познавательнай кыргыттарга да, уолаттарга даҕаны бу аналлаах кинигэлэр, познавательнай кинигэлэр «От Руси к России» диэн бу царскай династияттан хаҕаламмыт, хаҕалаан историческай кинигэ баар, «Удивительная зоология» диэн баар, «Ящик загадок и фокусов» диэн баар. Так, онтон ааҕарга буллаҕына аналлаах бу аҕыйах подборканы билиһиннэриэм. Так, Кир Булычев киэнэ баар. Бу детективнэй жанрга ааҕар кыргыттар, өһөбүлүүр кыргыттарга аналлаах маннык кинигэлэр бааллар арааһа. Так, уонна бу Кыра кыргыттарга эмиэ аналлаах кинигэлэр бааллар. Руслан уонна Людмила диэн бу сахалыыта тылбаастаммыта баар. Так, Александр Пушкин киэнэ. Аны буоллаҕына онон-манан дьоҕурдаах ити дьарыгырар кыргыттарга аналлаах «Букет из живых цветов» хайдах оҥоһуллара кинигэтэ баар. Бу буоллаҕына «Цветы из ткани» диэн кинигэ баар. Бу манна барыта схемата эҥин барыта ыйылла сылдьар, көрдөрүллэ сылдьар, туох инструмент туттуллара. Аны квиллинг диэн баар билигин бу такой разный квиллинг диэн манна буллаҕына эмиэ кумаахыннан хайдах ол бэһээкэ араас оҥоһуллара баар. Бу вязание баар, вязание если баайар иҥ кыргыттарга аналлаах бу арааһынайы баайар кинигэ. Бу эмиэ барыта схемалаах, үчүгэйдик көрдөрүллүбүт, быһаарыллыбыт. Так, аны буланы кукла баайар кыргыттар бааллара буолуо баҕар. Аһаа Амигуруми диэн бу техниканнан аныгы техниканнан баайыллар куклалар ким баҕарар сатыан сөп. Уонна буоллаҕына бу даже үчүгэй баҕайы кээнчэ, үтүлүк, унтуу эҥин тигэн холонон көрүөн баҕалаах кыргыттарга үчүгэй баҕайы маннык бу барыта быһаарыллан көрдөрүллүбүт үчүгэй баҕайы «Шьем сами» диэн кинигэ баар. Аны кылынан ити сэлээппэ, ол-бу оҥоһуктары оҥоруон баҕалаах оҕолорго эмиэ курдук холонон көрүөхтэрин сөп. Бу кинигэлэри уларсан бу манна эмиэ барыта көрдөрүллүбүт, хайдах гыныллара, хайдах оҥоһуллара. Аны буола төрүт иис кистэлэҥнэрэ диэн бу үчүгэй эмиэ кинигэ баар. Бу манна буоллаҕына бу халадаайтан саҕалаан хонугар тиийэ барыта бу туоҕа эмиэ баар киэптэрэ эҥин барыта бу курдук бааллар. Үчүгэй баҕайы журнал баар. Так аны Кыыс Куо диэн үчүгэй баҕайы кыргыттарга аналлаах аһылык ырысыабыттан бэйэни хайдах көрүнэргэ, ону-маны оҥорорго бу барыта үчүгэй баҕайытык цветной иллюстрациялаах журнал баар. Маны уларсан ааҕыаххытын сөп. Бу эмиэ вязание кэллэ в национальном стиле. Сахалыы үчүгэй баайыылаах бэргэһэлэр, жилеттар, ырбаахылар маны эмиэ туһаныаххытын сөп. Бу буоллаҕына Кыыс Куо Далбар Хотун диэн энциклопедия баар. Манна кыыс оҕону иитэртэн саҕалаан бу хамнаныылара. аһылыга, доруобуйатын хайдах көрүнэр туһунан бу энциклопедияҕа наһаа үчүгэй барыта кэпсэммит, көрдөрүллүбүт. Библиотекаҕа кэлэн илэ сакаастаан бу кинигэлэри тускутугар туһаныаҥ кыргыттар.